Sa Facebook post ni Giselle Cubilla, mahiling ang pagkarabaning sarong motorsiklo sa barangay Siuton, Magallanes, Sorsogon. Eksaktong alas 12 ning maagahong kasudma. Mahiling man sa video, napigtarabangan ka mga residente sa lugar na puhuon ng kalayo. Sa impormasyon, ginamit ang nasulong motorsiklo bilang paribok sa pagsabat kang bagong taon. Sigun kay Fire Officer 3 Harold Lester Yap kang BFP Magallanes, dain naman na ipaabot sa indang insidente. Naisiya na sa nadaan ninda ang pangyayari sa tabang kang social media. Pagduduon kang BFP, delikado ang ginibong pagresponde kang mga residente. Daiman dapat na ginamitan ng tubig ang pagpundok ang kalayo sa nasusulong motorsiklo. Pwedeng mag-spread out kasi kalayo. Kung lalo kung grabe ang nag-uula na gasolina, lighter baga ang gasolina sa kaysa sa tubig. Napirmi siya na ibabaw ang kasulo. Sa kung tubig lang dahil man ito mapalsok. Lalo kung grabe na overflow ang gasolina kaya ito. Mientras tanto, sa barangay Kawit proper kang parehong Banwaan, saro man na motorsiklo ang nagkaraba na ginamit man subot na paribok sa pagsabat kang bagong taon. Nagtaga subot ang gasolina sa nasabing motorsiklo na nagresulta sa pagkakasulo kani. Mas may to, kung may available Firex, makagamit si Firex. Mas may nakabaga kaya kung involved ang gasoline, kaya po na dyan si chemical para ang kasulo. Apwera kaini, mayo naman na ibang nanutaran ang BFP na insidente ng kasulo sa nasabing Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.